Bonswar tou dimoun, bienveni dan nou emision Echo de l'éducation. Seswar, nou ena leplezir akeyir avek nou Misie Teejasing Joomuck de Stephen Business School. E avek li, nou pou diskit enn ti kou bann kour lor ar kiliner. Misie Teejasing Joomuck, bonswar. Bonswar, madam. Alor, Stephen Business School pe lans biento enn program lor ar kiliner, wine tasting and food pairing. Kifer sa kalite formasion la li inportan zordi? Be, madam, lar kiliner, se depi toultan li ti la, ok? Me aster nou koumans azout divin ansam avek li, parski divin depi toultan li ti la. Depi toultan li ti form parti de lakwizinn, me aster nou koumans dekouver li, a trouve ke li koumans, par rapor a bann nouvo zenn, seki koumans pran gou a lakwizinn, be, zot koumans kontigne konplet leserk. Kouma so gou, kouma dimoun vinn manze la aster, kouma zot vini, zot rant dan enn lotel, zot rant dan enn restoran, lafason de manze inn sanze. Aster nou apel li lagastronomi. Nou apel sa gastronomi indienn, sa gastronomi sinwaz. Be, sak lakwizinn ena so divin, seki akonpagn so manze. Pou bann oditer ki pa tro familie ar sa konsep la, eski ou kapav explik nou se kwa wine tasting and food pairing? Wine tasting, se zis bann divin ki pou akonpagn sa bann me, sa bann repa seki nou fer la. Donk, savedir le klian, letidian, kan li gagn so sertifika, li pou ed le klian ki divin li a swazir? Wi, definitivman. Nou pou montre tou nou bann etidian seki avek nou, kouma pou fer akor ek me. Savedir kouma pou kone seki enn pla pwason avek ki divin, enn pla avek laser rouz, ki divin, bann kristase avek ki divin. Be, nou pou train bann zelev la isi se nou, pou kapav devlop sa bann konpetans, pou konsey bann dimoun seki pe manze. Donk, konkretman, kouma enn sef ou enn profesionel, kouma li pou ed sa klian la a swazir? Anefe, nou si nou fini fer enn panopli, nou fini fer enn swa kot nou met divan klian la, pou koumadir nou ed li a fer so swa. E definitivman, li si li pou goute, li pou, kouma nou, ena plizier fason nou gout enn manze, me pou divin, li pa tou, ena zis trwa. Pou koumanse, ou goute an term so arom, sa loder seki li ena. Dezieman, nou gout li dan nou pale, ki gou li gagne, eski li pou al ansam avek enn laviann, oubien enn bwason, kouma nou pe ale swazir li. Be, lerla, ofiramezir koumsa mem, nou train bann zanfan seki kot nou, sak zelev, li gagn enn training lor la, kouma check li an term so parfin, so arom, seki pe degaze, so gou, kan nou met dan labous. Lerla nou analiz li pou dir li kouma, wi, li pou al ar meni la ou pa, ek sa manze la, ek sa ena ek enn laviann rouz, sa ena ek enn pwason, sa ena ek enn kristase. E nou ed enn zelev la avan, pou zelev la kapav ed so bann klian. Zisteman, me ki konpetans sa zelev la bizin ena pou swiv sa kour la? Be, pou lemoman, seki kour nou pe done la, nou pa pou bizin. Nou pou bizin zis labaz, seki nou pe ofer avan. Labaz, non, labaz, pou li vinn swiv enn kour, kot ou, ki li bizin la? Definitivman, nou pou donn bann nivo 1, kot divin. Lerla, apre, nou pou donn bann nivo pli pouse. Pou lakwizinn si, li pou vinn dan nivo 1 avan, dan food production, seki biento pe koumanse, parski nou pe met enn lakwizinn flanban nev sur le marché de lotelri, a Stephen Business School, biento li pe lans so kour kiliner si, kot li pou ed bann zanfan la pou fer sa bann. Donk, savedir ou pou ena bann sesion pratik osi la? Wi, oblize, nou pou ena bann sesion pratik, osi bien ke teori ansam. Dan sesion pratik la, nou montre kouma prezant divin la o klian. Kan fini prezant li, nou montre li kan li ouver, kouma li pou konn deguste li, kouma li pou konn santi li, kouma li pou konn prezant li a enn klian. Donk, Moris, li enn gran sekter de lotelri e di tourism. Donk, kouma sa formasion la pou benefisie bann profesionel de sa sekter la? Be, definitivman. Parski de nos jours, trwa kar nou bann klian seki vini, se bann Eropeen. Se bann touris seki vinn mem o nivo de Lazi. Nou ena difin toutotour lemond ki vinn a Moris. Be, tou nou bann zelev seki kot nou, nou montre zot enn difin Lazi kouma li reste, enn difin Sid-Afrikin kouma li reste, enn difin mem Sinwa kouma li reste. Be, zot pou bizin kone, mem si enn klian ki aziatik, li kapav fer enn demann. Me li bizin kone si oka ou li pou bizin fer, get sa demann la, kouma li pou kone ki gou, kot li pou bizin gagn li, kouma li bizin vann so argimantasion komersial avek le klian. Be, se sa, li enn pratik, enn prosede ki nou montre zot. Eski sa kour la, li rezerve pou bann profesionel selman oubien bann amater ki anvi vini, vinn get enn ti kou kouma sa pase? Definitivman, nou ena enn kour kot pou bann amater, ofet, nou fer enn level 1 avek zot, pou kouma zot konn lemond divin, kouma li ete, kouma li pou koumanse. Pou sa, ou bizin ena enn minimum Form 5. Sa an term kot ou kapav lir, ou kapav swiv. Me apepre par laswit, sa, si kouma ou fer enn karyer mem dedan, sa, swa amwin ou deza pe travay, hein, ou deza pe travay dan enn wine shop, oubien mem dan lotelri, avek plizier nou bann kolaborater seki ena sur lil, ou anvi konn li avan mem ou rant dan lemarse, nou ena plizier nivo de kour la ki pou swiv, siksede. E la ou swiv kour la an antie, nivo 1, sa monte. Seki biento nou pou ena se nou. Donk, ki bann erer enn tipe ki bann dimoun abitie fer kan zot pran enn divin avek enn manze? Definitivman. Boukou bann personn seki ena, zot dir koumsa, wi, zot pa kone ki divin pou swazir. Me se pou sela ki nou ena sa bann zenn seki nou pe train la, pou ed a bann diferan personn pou kone kouma pou swazir li. Eski sa divin la pou al bien ek enn laviann rouz, oubien li pou al ek enn pwason? Me kouma pou fer dimoun la kone? Fer zot, sa, se pou sa nou servi nou papiy gistatif avan. Apre nou servi nou odora. Lerla par laswit, sa nou servi nou bann lezot sans pou gid bann la. Donk, se enn nouvo kour ki Stephen Business School pe ofer. Eski ou kapav dir nou kan li pe koumanse? Ofet, nou pe koumanse tre, tre biento. Donk, ki mesaz ki ou ena pou bann evantiel etidian ki anvi vinn kone ki ete sa kour la inpe? Be, definitivman, lemond de lotelri e vreman vast, hein. Nou, nou isi pou optimiz zot fason d'aprann. Nou pou ed zot pou grandi e pou grandi pli vit. Grandi an term de ledikasion, parski nou, se sa nou pe provide, nou pe provide ledikasion avan tou. Nou pe ed zot a grandir dan enn sistem e dan enn domenn up to date. Se pou sela nou pe fer, nou kre enn sistem pou aprann, aprantisaz kot li pou pouse, focus e rapid pou zot. Zis lor divin. Dakor. Misie Tijit Singh Jhummuk, mersi pou sa bann presizion. Mersi boukou, madam.